Croats might be the world champions when it comes to real estate purchasing. But when it comes to insuring it, things are, well, quite different. So, Croatia Insurance decided to change this with a film-based campaign. Poplava. Pa kurva sad. A bila sam gore kod susjede, pa rekao da se spustim malo i do vas. Ne čekajte da i vas iznenadi poplava. Susjed, je li vas isto iznenadila poplava? Ne, ja sam osiguran u Croatiji. Osigurajte svoj dom i stvari u njemu od izljeva vode i 15 drugih rizika. Za detalje nas nazovite. S poštovanjem. Osigurala Croatia. Požar. U ovo doba dana. Samo da se javi, pa odmah palim dalje. Ne čekajte da i vas iznenadi požar. Susjeda, je li vas iznenadio požar? Ne, ja sam osigurana u Croatiji. Osigurajte svoj dom i stvari u njemu od požara i 15 drugih rizika. Za detalje nas nazovite. S poštovanjem. Osigurala Croatia. So choose Croatia Insurance and make sure that the next time you hear a doorbell, nothing goes wrong.